Is cud lárnacht in cultúr Gaeilge iad na feisina éagsúla a bhíonar siúil ar fud na tíre le haid daltaí bunscoileanna agus meánscoileanna. Agus an Seachtain seo tá Feis Dhún Geanainn ar siúil in Éadan na Norc, díreach tíbe muid an bhaile. Is iad na commartas Gaeilge tá faoi lean seo faoi láthair agus is í múna í ghathairdaí atá na chomhairdaíthir Gaeilge ag an nnéis. Tá 1300 páiste páirteach ins na commartas seo na mléana, agus na commartas a chuirn muidir fáil go díreach na éithríseacht nó Dan mar deartha córa berte agus commartas ar léireacht fuibli. Is me se bláán na Gaeilge agus bhar mé dúis céad áit den Dan dar bhainm aoní na mála mhór. Aoní na mála mhór. Cá neanhí mé manead ar sa aoní na mála mhór. Ar an ráilí talaféisio, thus ag bar an téisio. Sa chlós, sa gáiste, is sean cá an fáiste, is sean fata, is sean hata, in aice leis an gheata. Tá sé gáil le bliantí fada, bhí mé héan páirteach an agus dearthain sé gáil cé go blian ribh sin. Ghlac mé an fáirt ag an sinairí agus go fáin ar bhí mé an Gaelscoil fásta agus bhain mé coppla dúisna. Bhí mé an éis coppla bliana hin agus bhí sin an uair amháin a ro mé an agus bhain mé an bun uair, so bhí mé ansásta sin. Níl ní le ceathalaigh seacaí. Níl ní íon ní a stór. Ní suimhní na clap hala smuoine, I gceasail na ggóir. Na rarc níos éimhne, na bucad stein na spura, ag sílú solas ar ina spó finne. Tá méid freastal ar Acadúnaíomh Pádraig in Dhún Geanainn, agus tá méid sa seachtaí bliana inis agus tá méid ag staidir do scrúdaí ard level ag an mumte seo. Ach bar lása a bheith brúchháile báiscadach a máliatha clé lena grá tracht de gan stad. Seo corn specialta a firmid deanta am léana agus brunthar an corn seo ar an delta ard level is fearr. Rinneú an corn seo in Tyrone Crystal cocis go díreach solar gridú agus thugmuid an bread fasa air. Ghlac mé páirt san éis coppla agus bé mé páirteach amara, bé mé ra an tíreach hir le Martin O'Dearain, agus sílim bhain mé soltas san éis gcónaí agus sílim go gcéadaíonn sé go mórmhór le de thuid fhíon roinín, agus spréigeann sé de sin dhéala go labhairt in áit a muí as an seamaranga.